Buriani tuhata, dihamua manami nanami doa yak kana kota saluhuna, ala naing masuk nama prosesi, rap ring mahita jongjong. Horas Madita Kamanginang. Horas. Sadarion, Kamis tanggal 25 Desember 2025, Ima mata ni sude pesta las nirohata, marningot ari hatutubu ni tuhata Yesus Kristus. Marpungu do sude akana porsea maka mulation balga ni asin rohani di bata, nama nongos anakna sasadai, gabe haluau ni sadok manusia. Alani jongjong dohami parhaladu ni huriata pasahaton selamat ari Natal madihamu saluhutna didongani asini rohani tuhata Yesus Kristus dot holong ni rohani di bata amata dot parsaurani toddi porbadiai mahamu saluhutna arion rodi saleleng ni lelengna. Selamat hari Natal manang dihamu aka amanami dohot inanami parhalado ni huriaon. Makalason ari nauli ari paringotan hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus sadarion masih horasan jala masih jalangam mahita di nganatabe di bagasan dame dohot lasni roha masih jalangam mahita doa kadongata dalam di bagasan guar ni tuhata Yesus Kristus. Nungaro Yesus mangalehon hagogoon tusude pangisi ni portibion. Sangapon ma di debata dan di kijang, damai ma di tanaon, di akajo ma halomuani. Tapasangap jalata olopom ma debata, marhite puji-pujian, maredde mahita.
debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi porbadia na tumopalangi dohot tanoon. Nunga tubuh dihita sada poso-poso, dilehot tuhita sada anak, pape tu abarana dosogot harajaon, jala bahenon na guarna, si partahi haholongan, si ulubalang ni debata, ama saleleng ni lelengna, raja ni hadameon. Edeho ma edde na ibaru di Jehovah, edeho ma Jehovah, ale sadok tanoon. Pajojor hamuma di tonga-tonga ni akka si pelebegu hamulion nai. Di tonga-tonga ni saluhut bangso, halongangan akka nabi nahenai. Marsobba mahamutu Jehovah, marpahean na marhadohoan, akka hitir mahamu maradopon ibana. Ale isi ni sadok tanoon. Haleluya. Martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Puji-pujion hasangapod dohot hamuliateon husobahon hami tuho. Marningot silehol-lehom muna balgay tuhami jolma na di pardangolanon. Ima anakmu Yesus Kristus na sinurumi sian Banua Gijang alani hami. Gabi nadangol do ibana jala pogos. Pola tubuh ibana di bara ni pinahan di Betlehem. Asa mamora hami. Say rajai jala togu-togu mahami. Marhite-hite todim. Asa lamhuida hami godang ni holong ni roham na pinapatar ni anak ni. Amen. Mare dehuria mahita. Tangion hamuma patik ni debata, iman atar surat di buku Roma, bidu 12 ayat sada. Songonom madidok, nahu apoi mahamu ale akadungan, marhite-hite asi ni rohani debata, pasahat hamuma daging muna, bahen pelean na mangolu, nabadia, na hinalomohon ni debata, ima hadaulaton ni na marroha. Ima sahatna, atong rak mangidogogo mahita tutuhan debata, laho mangulahon patiknay. Ale Tuhan debata, say pargugoi mahami, mangulahon ng umbar tu patikmi. Amen. Mare dehuria hita.
satu tubuh ni Tuhata Yesus sadarion. Tamado tasulikit be marohatta. Asa sorang si paluai di bagasan ngulutta. Dihamu akaparopuan. Didok hata ni debatado. Ia akaparopuan di parange homa hatomanon. Hapormanon. Makarikoti ulaon na di bagas. Marbasa-basa. Maruduk ni roha maradopon hamulian na be. Asa unang hona icak hata ni debata. Boha, nunga mangulu hodisi. Ale Immanuel, sorang maho di ngolu nami, sesa dosa nami, asima roham. Dihamu akabawa. Didok hata ni debatado, unang mangiburu ho di bawah pangurapa. Jala unang paihut-ihut dalanna nanggosada. Ayo tikdo gunanina pabosihod daging. Alai tusaluhutna do hasea hadaulatoni. Ay hangoluan nuaing nang sogot di baga-bagahon. Boha, nunga mangulu hodisi. Ale Immanuel, sorang maho di ngolu nami, sesa dosa nami, asima roham. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar. Parasi jala partalup ni roha. Jala nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Dibaheni sai sama sude dosa nami. Dangadong nahupangasaho kami dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo. Nahu pangasahon hami tujulong. Dibaheni pasonang jala apuli mahami. Akka nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosa. Songonodo pakaholongi ni debata di Portibion. Pola do anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan na saleleng nileleng na di ibana. Hasangapom ma di debata na digijang. Amin.
Mare de Huria Mahita. Hata ni debata turpu di pestel Natalon, ima natar surat di buku panurirang Sakaria, Sakariasia, Bidusia. Hata ni debata turpu di pesta Natalon, ima natar surat di buku panurirang Sakariasia, mamuka maisian ayat sia 110. Songonomma didok. Maria ria situtu maho ale boru Sion, marolopolo maho ale boru Jerusalem. Idama naroma rajam tumopotho, parti gordo ibana jala si parmonang. Naserep dorohana jala marsihudul di halode, doho di anak halode inaina. Jala au maniapon aka hureta sian Efraim, dohot aka hoda sian Jerusalem, siap dohot sio Tuhan suon. Dungi barita honona mahadameon tu aka bangso parbegu, jala masuk tu gomana sian laut tu taut, jala sian batang aek Eufrat, sahat rodi aka ujung litanaon. Ima sahatna martua do aka na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Mare de Huria hita rimma hita jongjong. Tahatidak ko mahapor siyaw tay, songon na hinatidak ko ni dongata sa hapor siyaw di sadok portibion, ra mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suhatudusan, na tumapalangi dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabea siyato di porbadia, adorak suhabubuhan. Ido tuhata, na tumao na bernit, di pangumuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banuatoru dung ditanom, na mula mangolu di ari patoluhon, na manay tu surgo, lahudu tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na suhatudusani. Isima ibana pay mamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ito di porbadia, jala adok sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akka na badia. Dohot di hasesan di dosa, dohot di hatai na madok,
mulak mangolu dosogon dagingnya halak nong mate, doho dihangoluan na sora sudah. Amin. Sunggul-sunggul sada parpunguata tikyon ima pesta parjolo parningotan ari hatutubu ni Tuhatta Yesus Kristus. 2. Duksipul ibadah laos diuduti marulaon nabadia. 3. Marsogot Jumat tanggal 26 Desember 2025 ima pesta paduahon parningotan ari hatutubu ni Tuhatta Yesus Kristus. Tapatu padu ibadah masuk pukul 10 sia 30 wib. Marhata Batak. Ria mahitaro maddohotisa. Marede huria hita hukut mahita papungu pilihan kantong sadaa dohot kantong sadabi.
kami ni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ati-ati deho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Natal madihita kamanginang. Selamat hari Natal. Nah di aula tarbigido suara sian gerejaon. Nah di halaman ni gerejata tarbigido amanginang. Siang giat dengan asa unang gabe saponggol tarbigi aka suara niede dohot jamita. Di pesta parjolo parningotan hatu tubuh itu hata Yesus Kristus sadarion hata ni dibata na dipilit mabohali hita sian evangelium ni si Lukas bidu 2 ayat sada sahar rodi ayat pitu. Hujau madihita songonon ma hata ni dibata. Dungi Roma ujui pareta sian Kaisar Agustus. Ikon suratan nasa jolma di gonggomanna. Pamilangon parjolo mai uju di gonggomi si Kirenius tano Syria. Jadi borhat masa sudi asa disurati ganup tu bona ni pinasana. Borhat manang si Joseph nasian Galilea sian Nasaret nakok tuluat Judea. Tuhutani si Daud namargoar Betlehem. Ala sian peparan jalan marga ni si Daud ibana. Pasurato dirina rap dohot si Maria oroan nei naong gabe-gabean. Jadi di sini nasida gok maari ni hanguluan na. Di tubuhon ma anak buah bajuna. Di borhos ma. Di piakom ma tu bagasan panggagatan. Ala sodong inganan na asing di parmianan nasida. Ido sahat ni turpuki di hita. Kamanginang ngatar piga heli hita namar natalot tahe. Tiap tahun sagudang ni umur taima hita marnatal. Gariada mungkin najolo tagan di bortiak dope hita nunga doho tita marnatal di bawah naka natoras. Ganuk tao kita marnatal. Ganuk tao kita mamestahon ari hatu tubuh itu hata Yesus Kristus. Di tahun ope aronggo na odepe parjulu sali mana marnatal di tahun 2025 dang anate. Pinomat opat tali hitanga patu pahon ibadah Natal nasa tanokan. Maulah ruas ni huria ibana di Cijantungon, ruas paropuan ibana, adong yang nakon na sekolah minggu, adong yang nakon na remaja. Ngaroy mana tu gerejon, madoho ti Natal. Romu senaborngin. Alani tangyaku benar-benar gabi puncak las ni roha madhita pesta parjolo sadarion do pesta paduahon di hari marsogut. Sotung ngalu jabe hita gabi anti klimaks tanggal 25 Desember apalagi marsogut 26 Desember ate. Dan kita nah tuari songon depe semangat na sadiro mulai ma ngasongon naluja. Apalagi marsogut ngaluja hiyab be. Kirna moru otik mahita namar pesta Natal. Alai yang giat ma nang sadarion dohot marsogot benar-benar menjadi puncak sukacita perayaan Natal yang kita lakukan di tahun 2025 ini.
masa ni hatu tubuh ni Tuhan Yesus, ima ditiki napina masa ni Kaisar Agustus, pareta, tu sude akan naginom komanna, asa pasurato dirina, tu bona pasogit nabi. Itu masanya. Jalata kasno di suraton di bibelton, pamilangon parjolo mai, uju di gonggomi si Kerenius tanu Syria. Sejarah dunia mencatat itu. Bahwa ada pernah pada masa Kaisar Agustus dia melakukan sebuah pencacah jiwaan semua penduduk dalam kekuasaannya. Alanidoro si Lukas Madoko ditiki ima hawa masa hatutubuni Tuhata Yesus Kristus. Jadi dia menjadi bagian dari sejarah namasa di tonga-tonga di Portibion. Bahasa di kota Kamanginang, ala sahato bason saito rus do Portibion manggogo laho manudati hasitongan haroro ni di bata di bagasan Kristus Yesus tu Portibion. Dunia ini terus berjuang berupaya mau menolak dan meniadakan kebenaran tentang kelahiran Kristus Yesus Tuhan kita. Alani molo marnatal hita ganup tahun. Di bagasan satu tahun ini hita piga-piga hali marnatal. Mulai sian apet parjolo nunga tapatupa ibadah-ibadah parningotan di hatu tubuh di Tuhan Yesus Kristus. 1 bulan Januarion adong kopehita lapatu pohon perayaan Natal itu menjadi bagian untuk membuktikan, menyaksikan bagi dunia ini bahwa Kristus yang lahir itu benar-benar dan sungguh-sungguh. Jadi unang gabi songonna tahilala gabi rutinitason alai taingot ma molorohi ta ganup Natal si songonon na dohot dehita manidangi songon na pinatupan ni Evangelium Lukason di hati dakoni marite na sinuraton na di Evangelium Lukason hama masa ni hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus. Alani saleleng anong Portibion, saleleng di Jaha Bibelon, di Jaha Lukas 2 ayat 1 bidion. Takasma di boto Portibion do ajol maon hasa saut ni na pinarbaga-baga ni debata. Imana parjolo si piapota di Lasniroha di pesta parjolo Natalon. Na paduahon marhite-hite hawa masa na pinatupan ni Kaisar Agustusi nagabi jamita tuhita di nguluta di obasona Kamanginang dan adong na kebetulan di ngulut tahun. Tidak ada yang kebetulan. Anak kebetulan doa rotu Jakarta gabi marminggu au. Jodoh hita songonikan. Nah kebetulan doa apa gabi pajupang au. Jadi tidak disengaja. Sesuatu yang tidak pernah dirancang dan direncanakan. Tapi terjadi tiba-tiba. Tapi dari peristiwa lahirnya Yesus Kristus di Bethlehem Efrata itu bukan menjadi sesuatu yang kebetulan. Tetapi itu menjadi bagian dari rancangan, rencana, dan tindakan kekuasaan Allah di dalam mewujudkan apa yang telah dijanjikannya. Memang engkau diobasi, puasa dibain Kaisar Agustus, pareta, laho, asa ikon di pasuraton akan di bagasan gonggoman nei, sadok hajol maon tu buana pasugit nabi. Dia mau menunjukkan bahwa dia adalah orang yang berkuasa. Dia bisa membuat sebuah titah, perintah. Dan semua orang yang di bawah naungan kekuasaannya pasti akan patuh untuk melakukannya. Alai di bagasan ngulu ni haporosyauta ikon ta'au hoda Kamanginang. Molo tu songonipe di patupa di pamasa Kaisar Agustusi. Semua itu adalah bagian dari apa yang Tuhan sudah rancangkan. Adong ko nama Bibel tahe? Tabuka majo Mika 5 ayat sada. Manang adong ko penamar ningoti hea mungkin gabe liturgi nanti ke sekolah minggu. Alai pamet metu doho
Apesia kodo harorowan ni na gabe panggonggomi di Israel. Jala aka harorowanna sian nahinan. Sian aka ari narobi saliling-liling. Hampir lebih dari 700 tahun sebelum Yesus lahir, Mika sudah bernubuat bahwa dari kota Betlehem, kota kecil itu akan lahir seorang Mesias, anak Allah, sang juru selamat. Jadi tanda kebetulan si Joseph do si Maria ala pareta ni Kaisar Agustus iko borat nasida tu Betlehem Efrata ala sian hutai sian marga ni si Daud do ibana gabe kebetulan malau tu si gabe seorang majis di si Daud. Tapi itu sudah menjadi bagian yang direncanakan dan dirancang oleh Tuhan. Dan cara yang Tuhan pakai adalah dia membuat Kaisar Agustus melakukan sebuah pekerjaan, memerintahkan setiap orang harus kembali ke tanah kelahirannya. Asa saut na didokon di Pandura Mika, di Mika 5 ayat 1. Sian Betlehem Efrata itu. Alani do kamanginang di pesta Natalon, tabereng mol tungadong pia kahagogoni portibion, boy masa di bagasan ngoluta, songon na pinamasa ni Kaisar Agustuson, sasitong na digijang ni salunay, debatado na mangula, jalan na patuluson akan na sinakapan na. Los ido gabi jamita dihita, danga dong nanggosada siya kitaon, yang bersifat kebetulan dalam hal apapun di dalam kehidupan kita. Tapi kita menjadi bagian dari rancangan dan pekerjaan Tuhan di dalam segala bentuk kehidupan kita. Jadi pesta Natal Parjulon, tabuan manon itu jabuta. Sude padahal ningguluku, bagian dari rancangan dan pekerjaan Tuhan untuk mewujudkan kehendaknya di dalam kehidupan kita. Nah patuluhon di pesta Natal na parjoloon di pabotoho tu hita di dia Yesus na tubui ima di barani pinahan makanya saya dong gosongono di bayan nate. Kalau yang kau boneka dorana nate. Saya di bayan do barang dipinahan, nah sobat di si habing ate. Di pihak koma ibana di panggagatan. Ahado naik baboto honon na di si. Memang diobasi nunga di gohi be huta Betlehem, nunga marroam be sadok halak na marharroa sa Betlehem, sian ragamnya kainganan mian di Betlehemi ala naeng patuluson pareta ni Kaisar Agustus. Gabi dangarong be inganan ni si Joseph do si Maria. Gabi ikon di barani pinahanima na sida. Jala takasu di doko dia papituhoni. Ala soadong inganan na asing di parmianan na sida. Godang do halak di hati-hati di si. Aledang adong nama boto taringo tuharoro ni si Paluai. Mereka datang ke sana dan sibuk dengan kepentingan dan urusan mereka sendiri. Sehingga Yesus yang lahir tidak memiliki tempat di kota Betlehem itu. Noeng los ido gabi pangajaran di hita kamanginang. Sotung do Kristus natubui. Alai dang mian di bagasan hadiriot. Alanido di sosok kata di batom matuitan waeng asa tung takasita parari dirita gabe inganan parmianan ni Yesus. Isi dihita na punya handphone hianeng mendownload sesuatu hal alidang buibe teroma surat na ditoru memori Anda penuh. Hiado teh? Alanya pagoda kupo to marnatal. Pagoda kupo to selfie. Sahat tulanggatan ni gereja nakok kan ini. Do dapat di foto but na di jolo ni gereja. Ya.
Adong gobe video-video na. Ya. Kami sekeluarga merayakan Natal tahun 2025. Yes, yes, yes. Teringat gok ma handphone nai. Adong ngosong lisada ama. Neng mar minggu mana neng mar Natal. Jadi asadong tahe Bibel di handphone salilingot dangadong ni narohana. Dicoba mana ma di download ibana aplikasi Alkitab di handphone na. Apa dang bui be. Alam memori handphone Anda dungilaw bana tu tukang handphone sukun ibana mabuado na saboy di download Alkitabon Roma per tukang handphone ini Bapak harus hapus dulu semua memori-memori yang tidak berguna di handphone itu. Hapus aja itu Shopee katanya kan. Hapus apa lagi? Gudang mayete. Nama baik kita saya ro akatamuta terus, ya. Paket ina kan, COD ina songoni. Paket ni natai, kalau saya bagi asal matai membuat kan. Memang malodo hamwaka ibu memang. Dung borhat amatai sejauh baru pedokon, tuh rano boras tada ina. Tiki jauh budang diingok madokon manuhor. Ali memang malomuna deh, gak bilang malau be hepeng muna manuhor. Molas kan. Kalau ibu dona ama do boy marutang tu ibu, ongko ibu dang boy marutang tu ama. Jadi banyak yang membuat handphonenya, gadgetnya itu tidak bisa lagi mendownload aplikasi Alkitab. Dia harus hapus dulu banyak hal, termasuk foto-foto, termasuk video-video, termasuk games-games yang ada di handphonenya. Nuaeng Ido gabe astuan na juga sanggulut tahun. Nunga tubuh Yesus tu portibion. Nunga seorang ibana. Alai sotung suadong inganan parmiananna di bagasa kadiriota. Ala pagoku diriton. Digohi akana sorikot. Aha masalah satu itahe. Hotel. Ano tahe hotel tahe? Hosom, teal, elat. Nah. Ano dohot dohita tahe marulan nabadia tahe? Adong kono ni ya di pengantar ni ulan nabadia dong kosi. Belah ko kauma hosom late dohot ya hamurukon. Sotung dodang boy mian Yesus di bagasa kadiriota hape marpesta Natal hita terus. Piga-piga hari hita di bagasa tano patu paon ibadah Natal alai dangdung mian dangdung adong Yesusi di bagasa kadiriota. Alanya memori Anda sudah maka buang dulu hari ini. Hosom, teal, elat, late, asaboy, Yesusi mian di bagasan hadiriota. Goda kiat dope. Roh hadiri akan asing naboy mangabati Tuhani mian di bagasan hadiriota. Maka segera bersihkan. Molotung marola nabadia hitan non. Di opat suku-suku ni molotung mula kulak pehudok koni asalam marsitu tu dehita. Unang salpu tahun naburuki rau tahun ne baru alayanggo hamusuon hot ate. Manang Natal gabe jeda kemanusiaan. Toy ma apala Natalon lawa mahita tu jabuni hula-hula ini nah hape ngad 10 tahun dang masih bakulingan. Roma Natali alay say Natal perang dilanjutkan kembali. Jalah hiadu, perang portibi hiadu songoni. Perang dunia pernah terjadi seperti itu. Ketika melewati masa Natal, maka semua tentara yang sedang berperang itu bersepakat kita gencatan senjata. Berhenti di San Mangedihon, Merry Christmas. Di San Mangedihon, Merry Christmas. Kalau saya perayaan Natal, tahu dulu masih tebakam mahitan ini. Jadi Natal hanya jeda kemanusiaan. Alai molo sehalion di paluas Tuhan hita memangoti pesta Natal di tahun 2025. Ikona bolokot tamai asa tungmian Yesus naung sorangi di bagasan hadiriota. Molo marsitutu hita mangalusi olo na di para tutu rohamdo pardosa hosian hatutubum. Molo songoni di rohamdok maolo sude gugu mandokon. Alay pao patoni pe iko marsitu tu hitan no mangalusia manginangda.
Naolo doho manesa dosa ni dongamu. Songon na pinanggido ni roham sesaw ni dibata dosam. Molo songoni di roham. Dogma. Unang labu nanget dah. Tori banyak koma. Oh si A, si B, si C. Aku belum bisa memaafkan dia. Tiada maaf bagimu. Tori na musim makan. Terbasa batak nai mamusia. Mardomu di tanorara mahita. Jangan dong ida. Molo ngamar pesta Natal hita di tahun 2025. Mari kita buang itu supaya Kristus itu benar-benar bisa berdiam, tinggal di dalam diri dan kehidupan kita, di rumah tangga kita, di keluarga kita. Jalan parpudi marhite pesta Natalon, manoktong do hita ganuk tahun di paingoton. Apalagi marite hite surat Evangelium ni si Lukason bahwa kedatangan Kristus sesungguhnya sedang memancarkan dan memproklamirkan tentang solidaritas Allah kepada manusia. Tentang keberpihakan Allah kepada manusia yang berdosa. Keberpihakan Allah kepada orang-orang yang lemah, yang tersingkirkan dan yang terpinggirkan. Ido unok nis Evangelium Lukason. Dia memberikan perhatian yang khusus. Yesus datang untuk orang-orang yang tersingkirkan. Orang yang dijauhi. Songon jolma nong madabu tu bagasan hadusoni. Alani hitape. Nama bestahon hatu tubuh itu hata Yesus Kristus. Mangulu manang solidaritas di bata di bagasan nguluta. Keberpihakan di bata di bagasan nguluta. Tu sadok halak di bagasan ngulutaon. Kristus datang mendatangkan sukacita bagi manusia yang berdosa. Kita yang merayakan Natal juga harus menghadirkan sukacita bagi orang lain. Kainang marbaju Natal ne baru dohamu teh Natalon. Adong ko na marbaju Natal, adong na daang ate. Adong na ipageldeng musia lang malam langsing kan. Akama adong ko mungkin na manuhur baju baru, adong na daang. Adong ko dison inata na dituhor mata bajuna. Adong ko amata na dituhor inata bajuna. Manang masih tuhor baju nabido. Dungi borak manakin rak baju baru, siak jabu, alai masih tuhor na di bana baju nai. Ya, dia memikirkan, mempersiapkan dan mencukupkan bagi dia. Jadi saya huingot do di ganuk di Natal songonon, molo di bana pasogit, natabuam masedarion, mangalang jagal masa huta sudete. Jagalah harta gorna marbida. Moli hutanami sa taon arong ko papan tulis di lapo. Di sima goar ni na doho marbida. Ganuk bulan may bayaron. Molo 100.000 harga ni bidon, 10.000 masa bulan on dibayar. Ale anong ko na boitor di Natali dibayar. Ala rotongosan ni anakon. Ale along mana tua-tua songoni. Saya Roma ijur na mamereng dongan na mangalangi jagal bidon. Ale ang ko anakon na di perserahkan ngai pikiri nga mangalangi jagal be omak ta. Nak naik nama kolesterol ni masugutin. Ape nangku aha dangadong dapat tongosan omak non. Alani aha beima Roma na persi jantung. Dang tatongos tahe pasi bidan ni omak tatuhutan na udang pala dikirim per pasar ribu dan no nih. Puasa, lo bolo pagodak kunan itu omak ipaleon itu tujual mak. Dok tu padita no paleonan na do bisay. Roma par pasar ribu songoni matong. Dang tatongos tu ala inang Natal ta pasi bidana. Nga pasti dikirim persi jantungi. Tahun na Roma hita. Dang arong pala buy lu gudang-gudang di oma ini na. Arong tong parumain na perkeramat jati. Tong masongoni. Natuluon di tanggal 25 Desember nga mamikiri. Anggo oma ta nga mangalangi be di huta. Ape Roma oma ne. Itu luma anakku paromaiku par Jakarta nangku sada dang arong nama nongos pasibidanin. So tunggu songoni hita te. Daw ngate amin. Tatongos daw tikotikan. Unang maju tu nasing minimal tu akan asumolhon muladong ko pinatorasna ya muladong inongna adong simatuana ya molo lobi do piyoti nai tu aka hula-hulana itu kan tu aka buru na boy itu
Menggambarkan sukacita Natal itu menjadi bagian dari solidaritas, berbagi, dan membuat orang lain berbahagia. Alani nang di tahun 2025 pe marsugut patu pauta do Natal namar sahit renge di gereja. Jadi molong akayana keluarga na tua-tuata tung tahalo jauh maju mabuan da manginang dah. Unang tadokon aku maul nei komar kursi roda, maul nei ikomar puduman. Nasohamudo pia martotao di pudumani. Mulu tabuan ni marsugut romar Natal tu gerejaon. Ngapi gatao dakyai bereng ibana gerejaon alana persahitonna marsugut roy bana di gerejaon. Itu menjadi bagian dari solidaritas kita dan keberpihakan kita kepada mereka. Terus saya dia lu jama hita marsugut mabuani haroa. Mulu tung ikom manewa pe hita mobil toy ma 10 tahun on dakyai ada pe ibana be itu gereja alani persahiton nai. Maka besok kita jam 10 pagi akan mengadakan ibadah Natal kepada yang sakit menahun bersama dengan keluarga supaya mereka juga menikmati sukacita Natal. Nanggo diberengan non gaba-gabon marlapu-lapu kan? Gabi roh semangat na, gabi roh sukacitana, gabi tubuh hehe lemah toras nang haporosyaonna. Atau tahanguluhon mereka manginang di bagasan nguluta siganupari. Amen martangi yang mahita. Upuji upasanga pami maho ali jauh batuhan nami napa sahat tok kami saat rodi ari pesta parjolo pardingotan hari hatutubum. Sadarion tung takas do huboto hami. Molo hu pesta hok kami. Molo toktong hupatu pahami kaparsauran pardingotan di ari hatutubum. Na parsidoho do hami. Manidangi di tonga-tonga di portibion. Na tutu si tutudo. Tuhan nami di bagasan Kristus Yesus nang rotu portibion. Mabuan haluaon. Atong saya pasu-pasu mas sadok parsaurannya kana porsia di portibion. Na patupahon pesta parningotan di hari hatutubum. Anggiat marhija ka parsaurani. Gabe di tadda portibion. Jala di haporsiai. Hodo Tuhan. Jala sibuan haluaon tuha jalmaon. Ali Tuhan debata manami. Laos urupi mahami. Mangukap rohanami. Parade diri nami. Asatung mian ho naung roi. Di bagasan hadirion nami. Di tongani keluarga nami. Nang di tonga-tongani kaparsauran nami Tuhan. Jala pargugoi mahami. Lam makanguluhon solidaritas keberpihakan. Songoko na roi patuduhon solidaritas do keberpihakanmu tuha jolmaon na di bagasak kadusaon. Tong moliati madiho Tuhan. Anon di tonga-tonga ni parsoran namion laos patupaon nami ulaon nabadia. Tong moliati madiho Tuhan tung di paradihodo tong dihami hasesa ani dusai. Atong hujako kami manon parpadan nabadiai jala siani gabe ibaru mahami manguruti ngulu nami tujulanon. Matangi yang elek-elek nami, tangihon ma, alani Kristus Yesus nang roh manopot kami. Amin. Di bagasa las ni roha tapasahap mapeliata, dot topangata, tu Natal ni huriata, mared de mahita.
jong-jong. Borhat mahamu tungolu siapari, gok dame maroham, jalabuan ma dame tu keluargamu nabi, nang tu salhut jolma di humaliang muna. Sai di pargugoi debata mau patu pahoni. Baritahon ma dame tu salhut na tinopa ni debata. Sai di pargugoi debata mau patu pahoni. Rapita, ali Tuhan, sai pergugoi mahani, asa unang mabiar, laho mabuat dame, saluhut na tinopa. Atong tatangnya komapelian naung tapapungon. Ali di batama namin na di Banua Gijang, hodo harwani saluhut silahulehon nadinggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasat hami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jarramoti. Asahu parhasia kami pelianon. Pati bulo na rajaon muli tonga-tongani huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan debata na toktong, na somar mula, na somar pocohotan. Upuji hami maho ala saud sudi tahim, naung sinakapmu adorang somaru jahan dope hasianganon. Dang tarabat sibolis sakapmu, dang sudak tahim na badiai dibahen dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga na sohaduduani. Dibaheni mauliate marohanami tuho, ala naung saud sakapmu. Ima parsurum di anakmu gabe sipalua jala sipangulu di hami. Asa malua hami sia dosa, hamatean, dot sian uhum, jala macohta mi mangulahot dosa. Ope saya si maroham di hami, togihon mahami tu anakmu. Sai bahen mahami gabe siluam tu ibana, asa upani halo jaon na hami. Ala na tinaon nain na berniti, dohot hangaluton humapop kami, asa ibana na puna hami, jala hami na puna ibana. Saya sungguli mahuriam sadarion, asa diingot habal gaumu dohot haroro ni anakmu gabe jolma, laho panguluho kami pardosa. Saya sungguli maaka parhalado di huriam, mamaritahon barita nauli itu sad luhut halak, naung patar hasangapomu, jalanong jupang dame dohot hasonangan. Saya lehon mapitu naukap tu halak si pelebegu, dohot tu parugamona asing, asaro na sida mangalui Tuhan nami Yesus Kristus. Saya rajai masa luhut raja, dohot akka suruanna, asa diboto na sida naung dilehoko raja,
jala Tuhan na sumurungi rodi saliling nililingna. Say lehon gogo tuaka na di bagasan pangujunan, apuli akan marsak, jala palua akan targugut. Say tatap jala odingi akan napina buru-buru ni halak ala ni guarmu. Say dongani, jala pasu-pasu hamisudi, akan magodang rodi dak danak, di bagasan Tuhan Yesus Tuhan nami. Amen. Aliama nami na di Banua Gijang. Sai pinerbadia maguarmu. Sai Roma harajaonmu. Sai saud malam meniroham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sedarion hangluan siap hari. Sesa madusanami song panesanami di dosa di dongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasar horma damena tutodim. Selamat Natal madita saluna. Laos mangaradi mahita tu ulaun nabadia, boy mata pake tiki satokin rehat. Jalan malu tungadong nana yang rap hudul keluarga. Boy masih pahusoran, asa boy non umura diudur hon aka amang inang situata dinalaho majalo ulaun nabadiai. Dia kana so madohoti ala dang maka tidak ko kaporsial DP belum panaguan sidi boleh bergeser supaya orang tua kita bisa menempati tempat duduk kita. Mana ngadong sia kita natongon madalani ruhut parmahanion ni huria boy matong ditikin neng rohita dungga biruas nagok muse majalo parpadaran nabadia. Anon toropta narotu jolo amang situatama mangatur ho kita saluhutna. Kita pakai 5 menit laho parade diri dok parade akan narikot di ulaon nabadia.
Karena di alaman di gereja boy matong tu aula sebagian ala adong kotong di aula di luhon amang inang paditata ulaun nabadia. Anon amang situ amang ngatur dari siat dia parjolo macalo parpal nabadia. Jalakana tua-tua nami na soharboy benakok dinganan nabi man non paimahon amang dah karena soboy benakok. Jalanon didiki narohi tatu jolo mangaton parpalen nabadiai dung sidung tajalo dinamula kanok kita tu hudulata muse tabuam maselok kitai tapi aku matu ingaran naung pinaradeni parhaladota di siamudo di habirang jalalos di simatong tapasat nang pelean marulaon nabadia alani taparadiham matong peleata di namarulang nabadia tanon dinaturu kita non sian langgata non mula tu hudulata di sima tapasahat pelean ulon nabadiata. Boy maramang tau rupi akar was yuriata na di jolo debe asa boy ture parhudul nasida saboy non di dia nasida parjolo roti jolo. Di sema hita nong ditugaskan mengatur parro nasida asa tujolo mahitamang. Amang inang paditata, oh nah. Salinari molarong akan tua-tua nami nasobui bero nanot tulang katanon torpida matu jolo hudulna asa disiman non tahu basi ulaun nabadia tu nasida. Molarong arong na hudul lepe di hudulanna asa marhusor mahita ro mahita dopak joloon asa disiman non aka manginang na tua-tua nami majalo pakobasion ulaun nabadia. Dengan boy bea manginang asa mangarane hita amang limbong amang sido limbong tolong urupin amang nyon inangon neng tujuh lo nyon inangon diurupi jo netong ato ya. Ya digeser amang siringo-ringom ya. Ati biarong kopi akan tua-tua ta na so haru gugobe nang rotu jolo asa di para di mainganan nasida di jolo. Atong mangaradi mahita ka manginang nadong di balkon pe mangaradi mahita molotung sosial behita hudul di toru.
Adik-adik kami kalau ada sekolah minggu atau remaja yang belum meneguhkan CD, kalau harus menunggu orang tuanya boleh di halaman gereja kita supaya orang tua kita yang harus ikut perjamuan kudus bisa duduk di tempat kita. Ayo adik-adik yang belum CD boleh menunggunya di halaman gereja, tapi jangan keluar dari komplek gereja kita. Di halaman gereja saja supaya orang tuanya juga tidak menjadi khawatir, ya. Ya, yang sekolah minggu atau remaja yang belum CD boleh kita tunggu di halaman gereja ya, ada di bawah tenda. Jangan kemana-mana supaya tempat duduknya bisa diduduki orang tua kita. Atong mulai mahita para dirita, molanunga dapat tita hudulata, di bagasan haho mahita para dirita, laho patupa ulaw nabadia sadarion. Molanunga dong depen naikon mangalui akai ngananna, nanget mangalaka, mabuat aka hudulata kamanginang. Tong taparadi marohata neng pukau tama ulaon parpadan nabadia sadarion di pesta Natalon martangiang nahohom mahita. Amen. Tapukama ulauta maredya mahita. Dameni debata na sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ate-ate muna dohor roha muna, marhite-hite Kristus Yesus. Amen martangiang mahita. Ali Tuhan debata para siroha na sumurung, amanami nari banua gijang, asiroham, topot mahami na pungudison. Aduraku pangakami anon parpada nabadiai, lehon tod di perbadia tu ganup hami, asa di tubuh na porsian na mangulu di hami, asa positu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop kami. Pargugoi mahami masyadaho diri nami, asa tari hutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa di tubuh na porsian na mangului. Saya taiti rohanami, asa lammalungu kami tu banua gijang, asa saya masiol hami, pai maimahon haroroni Tuhan Yesus. Amin.
hita akan apinar hamaul ni debata, hita sakap nuaing mangat perpadanan nabadiai. Di baheni tatibang maju molo manang natau hita marulon nabadia. Asa unang hona uhum manang isi siak kitaon. Ay holan na uduk roha, jalan na manolosoli rohana ala ni pabahenan na nasature, jalan na manopoti dosana, jalan na porsia dihasisan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tau mangaton parpadanan na badiay. Alay akan na dohot marul na badia, unang be di oloy sibolis, unang be di dadati mardosa. Tung pada hamuma rohamuna siani, tunggo tapok kamuma, hosom dohot late ni roha. Alai pa ingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus nong mate. Jalan nong mulak manguluh mo papamu. Asa tau hamu mangaton parpadanan na badiai. Di bahani tatakasi majolo roha tabi. Jala alusi hamu ma suku-sukunon. Atong rim mahamu jongjong. Suku-suku parjolo di parhatutu roham do halak pardosa hosian hatutubum dohot alani pangalosim di patik ni debata molo di parhatutu roham dokma olo paduahon namarsak do roham ala dosami jala dipangi do roham naing maluahon waing syad dosam molo songoni roham dokma olo patoluhon di parhatutu roham do nong roh Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluho pardosa ibana nong mate dohot mulak manguluho mapopo mamorsan jala manesa dosam molo songoni di parhatutu roham dokma olo paupaton olo doho manggotapon sian roham late ni roha dohot hosom ni roha akub ni i olo doho mardinggan dot halak na mangarsahiho jalan na olo doho manesa dosa ni donganmu songon na pinangido ni roham sesau ni debata sude dosam molo songon ni roham dokma olo atong tapau dukbe marohata jala tatopoti masude dosata iutok kamu matang yangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami. Ajot-jot hulau si hami patikmu. Tamado hona uhum muhami nuaing dohot sogot. Molo balasonom tuhami hobar tu babaheran nami i. Alai ala ni godang ni asi dohot holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus nong nilihomu humapapami. Ala ni ubahin na humpami mangido tuho. Asi maroham dihami, sai jalo mahami, sai sesa masude dosa nami. Jala lehotod di perbadia tuhami, asa margogo hami mangalo nasa dosa, dohot mangulahon na hobar tu lomo ni roham, saliling di tanood dope hami. Amen. Atong hamu akan nama nopoti dosa muna, jala nama uas di asi ni rohan ni debata, sai sahat matuhamu nahi naporsian muna. Mangasahon hatani Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Posma rohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite gowarni di bata ama. Dohot anak dohot toddi porbadia. Alia manami na di Banua Gijang. Sai pinorbadia magwarmu. Sai Roma harajaonmu. Saya saut malam mandi roham di Banu Tongon songon da di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangluan siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Aihodo na punah harajaon. Dohot hagugoon. Rodi hasangapon saliling nililingna. Amen. Hudul mahamun. Mared de Mahita.
ni Tuhan Yesus, laho padirihon perpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus do sagu-sagu bornginai uju tarjehe ibana, didok ma mauliate, diponggoli mai, diparlehon matua kasisian nahuhut ma didok, jalo hamuma, jala pangan ma, dagi kudui, nanileo Tuhan matian huma popamu, saya baik kau masongoni, bahen parningotamuna diau. Jala dungsun nasida mangan, dibuat mapanginumani, didok ma mauliate, dungi didok matu nasida. Jalo hamuma, sude hamu manginum siani. Ia panginumanon, pada nai baru maun marhitete mudarhu, naniu sehon huma papamu, bahen hasesani dosa. Saya baik kamu masongoni, bahen parningotamuna diau. Atong Roma hamu nunga radi sudi. Ida jalade hamu ma denggan basa ni debata. Roma hamu diaturhon parhaladota uhud mahita marede. Marede mahita, sian bukuede nomor 155.